สวัสดีครับ Good morning everyone. Welcome to PSU Friends Reunion. Expand your global skills. My name is ประเสริฐศักดิ์แว่นจิลา I am a PSU International Affairs Officer. I'll be your MC for this wonderful event. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน PSU Friends Reunion ในธีม Expand your global skills.It's my pleasure to welcome you here this morning. In the next 2 hours, we will learn some of the relevant topics about Erasmus Plus Friends project. This event hosted by PSU. ในเรื่องของโครงการ Erasmus Plus Friends project นะครับเรามีการเริ่มต้นโครงการนี้มาในปี 2018 นะครับในยุโรปมีทั้งหมด4ประเทศที่เข้าร่วมนะครับส่วนในเอเชียมีทั้งหมด5ประเทศนะครับ So today the objective of this event are to present and share the successful implementation of the project
greater understanding on cultural diversity, intercultural communications, and internationalization at home, IAH among our PSU staff and students through. So today, the agenda for event start with the opening ceremony following by, and next will be a presentation about the successful implementation of Erasmus Plus Friends. To celebrate the Erasmus Plus Friends achievements, we invited 3 special guests we have. And next will be a sharing experiences by PSU students who joined the Friends project, and we come with a talk about career opportunities and self-development by alumni. Wow, this is interesting. Don't miss it. อย่าพลาดนะครับ และจากนั้นก็จะมีกิจกรรมทอล์กนะครับ วันนี้ที่จะเตรียมให้พวกเราได้ร่วมรับฟังแล้วก็รับประสบการณ์ดีๆกันนะครับ Moreover, we also have a special guest, an expert, a talent manager to talk about global competence awareness, career opportunities, and self-development. After the end of the special guest talk, we will open the floor to all questions that you may have in ours. It is Q&A session, and then we will have a group photo sessions. After taking photo, we will have the activities that everyone can join. Lastly, we will end the program with a recreational activity. Likewise, you will have a chance to get some presents back today. Don't miss it. Today's event is granted right for transcript. วันนี้นะครับเราจะมีการร่วมกิจกรรมและที่สำคัญนะครับเราจะได้รับ transcript Y4 นะครับสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่4ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็จะได้รับY4 transcript ตัวนี้ไปนะครับเพื่อประกอบในโปรไฟล์ของเราเท่ๆนะครับแล้วก็มีคุณค่ากับเราในการที่เราจะนำไปใช้ในอนาคตนะครับที่จะได้รับกิจกรรมได้รับกิจบัตรนี้นะครับเราจะมีให้กรอกนะครับแบบสอบถามในตอนท้ายของเซสชันนะครับทั้งหมดก็จะเข้าร่วมกิจกรรมครบ2ชั่วโมงนะครับในวันนี้ I think we are ready for this event begins. To make sure we do, please turn on your camera and please mute your microphone at all time. ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับเราอยากจะขอความร่วมมือทุกคนนะครับที่อยากจะให้น้องๆนะครับปิดกล้องขณะเข้าร่วมกิจกรรมได้เห็นหน้าน้องรอเปิดกล้องนะครับ ขออภัยตื่นเต้นเปิดกล้องแล้วก็ปิดเสียงนะครับเราจะได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับอย่างสนุกนะครับได้รับสาระดีๆนะครับอย่าลืมติดไมค์นะครับ If you have any questions you are more than welcome to raise your hand before asking นะครับเราจะถามนะครับโดยการ raise hand ใน Zoom นะครับเราจะได้รับคำตอบนะครับในเวลาถัดไปนะครับทางแอดมินของเราก็จะจัดเตรียมคำตอบ So right now I think we are ready. Are you ready? If you're ready, please type 1. พิมพ์1เลยครับถ้าคุณพร้อมแล้วกล้องพร้อมนะครับเห็นหน้าสวยๆหล่อๆกันแล้วนะครับ We start with opening video from Assistant Professor Dr. Thakeung Wongsilechod, the PSU Vice President for International Affairs. Please welcome. Dear participants, it brings me great pleasure to extend a warm welcome to everyone attending today's Friends Reunion. Erasmus Plus Friends Project, meaning furthering international relations, capacities, and intercultural engagement to nurture campus diversity and to support internationalization at home. It's one of the 19 projects that PSU
have been participating in. We have been part of the Erasmus Plus programs and worked with collaborative networks among European and ASEAN universities since 2015. The main goal of the Friends Project is to increase the internationalization of partner countries' institutions and to develop students' global competences by adding international and intercultural competence into formal and informal curricula. It is based on the idea of domestic internationalization and aims to boost the ability of the 5 partner countries, Bhutan, Cambodia, Malaysia, the Philippines, and Thailand. PSU has been working on this project since 2018 and as part of the related work package, has accomplished a number of international participation in this special event. Thank you very much. Thank you, Dr. Takern, for welcome and open the event. I believe that the students who joined us today have participated to some or not all our IAH activity. To recap our achievements, the past year and the future activities to come, I'd like to call upon on our next speaker, Ajahn Supicha Ekuru, Assistant President for Promotion of Foreign Affairs, presents Erasmus Plus Friends Activities Achievement. Ajahn Supicha, now the screen is yours. Thank you, Kapisak. Thank you very much. Good morning, students. Hello. Can you turn the camera on for those who haven't? ใครยังไม่เปิดกล้องหน่อยนะคะ จะได้เห็นหน้าค่าตากันเนาะ จะได้จำอาจารย์คุ้นๆนะบางคนเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมเอ่ย ไหนถ้าเห็นอาจารย์ส่งเลข2มาหน่อย ส่งเลข2มาหน่อยนะคะเห็นไหมโอเคส่งกันมารัวๆเลยนะคะโอเค alright okay now I noticed that you can see me I'm so happy that you all participated for today's event นะคะ thank you นะคะพี่ศักดิ์ for giving me the screen not the stage today the screen a little different okay alright for today's event I'm going to talk about our achievement for this Friends reunion event because we would like to make a stamp what we have accomplished in the past few years since we starting this
in 2018 นะคะเราเริ่มโปรแกรมนี้ตั้งแต่ปี 2018 เนาะอาจารย์ก็อยากจะมาพูดถึงความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยนะคะโดยทำโดยทุกคนค่ะ everyone have been involved in this not just us but of course the students นะคะที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จเนาะนะคะในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้นะคะ So for the Friends project, to starting with, I'd like to talk about the goals and objectives of this program. So then you are familiar, or not just familiar. I think you probably noticed about the objectives and goals of this event. But for you to reminding yourself, since you are away quite a bit from Prince of Songkla University. So for this project in particular, it's a project that aims at strengthening the international capabilities of higher education institutions in Asia, including Bhutan, Cambodia, Malaysia, Philippines, and Thailand. And we're aiming to develop students' global competence through integration of intercultural dimensions into partner countries, higher education institutions, both formal and informal curriculum. นะคะจากวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะโครงการเนี่ยมุ่งเน้นมากนะคะที่จะสร้างให้เกิดความเป็นนานาชาติภายในมหาวิทยาลัยในประเทศอาเซียนนะคะสำหรับประเทศภูฏานกัมพูชามาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทยนะคะซึ่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เข้าไป involve นะคะหรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะพัฒนานักศึกษาของเราเนี่ยมี global competence นะตอนนี้นักศึกษาหลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วว่า what is global competence นะคะโดยผ่านกิจกรรมกระบวนการทั้งในรูปแบบของทางการเนาะในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากที่เราจัดกิจกรรมกันไปนะคะ So therefore, we have to organize events and activities that will support students' intercultural competence. เราก็เลยต้องมีการจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ To reminding you back a little bit นะคะ sit back the time machine to 2018 นะคะ we started to work on this project นะคะ by creating its activities called Intercultural Passport Awards which is a part of the Friends project นะคะถ้าเกิดใครจำได้เมื่อปีประมาณ 2018-2019 นะคะเราจะมีกิจกรรมเรียกว่า Intercultural Passport Award นะคะตอนนี้หลายๆคนที่เข้ามา you are mostly a fourth year students who participate in this event. You're probably familiar with this event that we ask you to join us the Intercultural Passport Award. With the Intercultural Passport Awards, once you completed this event, you will get a chance to get the passport to go to Bulgaria. But in order to gain the international cultural passport, you must have to do digital storytelling and completed the MOOC online, which is organized and performed by our partner universities in the Friends project. ก็คือ3กิจกรรมเนี่ยนักศึกษาบางคนคิดว่าน่าจะได้ทำแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมให้ได้พาสปอร์ต Intercultural Passport เพื่อที่จะไปประเทศบัลแกเรียเนาะไปเข้าบูตแคมป์กันในต่างประเทศนี่คือกิจกรรมที่เคยทำผ่านมานะคะถ้าจะเห็นแล้วก็คือจะมีเพื่อน3คนนะคะที่สามารถ complete นะคะแล้วก็ได้Intercultural Passport ไปแล้วโดยจะต้องทำกิจกรรมทั้งตัว MOOC นะคะเป็น MOOC จากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่เข้าร่วมนะคะซึ่ง MOOC ตัวนี้นักศึกษาก็ยังสามารถที่จะเข้าเรียนได้เนาะถ้าเกิด if you're interested in intercultural awareness and cultural diversity you can still apply for this okay we have more information about this later นะคะถ้าใครอยากจะเรียนนะคะก็จะได้ทั้ง certificate กลับไปด้วยนะคะ And one of our proudest moment is that our students actually got prizes from the film festival นะคะ for best visual effect and best short story นะคะเนี่ยเป็นผลงานของนักศึกษาของเรานะคะที่เข้าไปแข่งขันในรายการนี้เนาะแล้วก็ได้ best visual effect แล้วก็ best short story ด้วยชื่อว่าว่ายนะคะทำแอนิเมชันเองด้วยนะคะเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับน้องที่ได้รับรางวัลตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น achievement อันนึงจากการที่ทำกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะมีน้อง3คนจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนาะได้ cultural passport ไปประเทศบัลแกเรีย boot camp แล้ว however with the pandemic situations นะคะ we couldn't make it our student couldn't make it yet to the Bulgaria because of this pandemic but after this I think they will somehow prepare themselves and get to go to Bulgaria นะคะถึงแม้ว่า3คนนี้ยังไม่ได้ไปเนาะนะคะแต่ we have provided short courses for them to train themselves for the organizing the international intercultural events at the university นะคะเพราะว่าเกิด pandemic เกิดขึ้นเนาะเกิดโรคระบาดใช่ไหมก็ยังไม่ได้เดินทางไปแต่ว่าน้อง3คนก็ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยในมหาวิทยาลัยนะคะ I think you're probably familiar with these pictures because these are the activities that we have organized for our students นะคะถ้าเกิดจำกันได้เมื่อย้อนกลับไปเนาะประมาณ
2 ปีที่แล้วนะคะตอนที่ไม่ใช่2 ปีดิไม่ใช่ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วนะคะ that you have participated we have the pre-kick-off international sport days นะคะ in this event we have over 30 international students and over 100 Thai students to join us in this one we have such a lot of fun we collaborated we organized it together so we play sports both Thai and international sport นะคะในงานอีเวนต์นี้แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเล่นกีฬาเนาะทั้งแบบไทยพื้นบ้านด้วยนะคะแล้วก็กีฬาที่เป็นแบดมินตันบาสเกตบอลอะไรต่างๆนะคะก็มีการจัดกิจกรรมกันนะคะไม่รู้ว่าใครเคยเข้าไปงานกิจกรรมนี้บ้างหรือเปล่าเนาะแล้วเราก็ยังจะมีกิจกรรมของ Global Photo Story in this one if you have seen this event before we showed a pictures we host a competition actually it's called Global Photo Story the pictures here taken by students, your friends who have been abroad and bringing some of the good memories and want to share with other of students in the university. So we have this kind of the photo festivals for you to see นะคะก็งานนี้ก็จะเป็นงานที่มีการแบ่งปันรูปเนาะที่เขาไปเที่ยวในต่างประเทศกันทั้งไปเที่ยวไปเรียนไป exchange ต่างๆแล้วก็จะมีภาพนี้ก็อยากให้บรรยากาศนี้กลับมาเร็วๆนะคะในอนาคตก็คงจะมีลักษณะบรรยากาศแบบนี้กลับมาเนาะเราจะได้มาดูแทนไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรเอารูปภาพที่เพื่อนไปมาดูมาชื่นชมกันก็ยังดีนะคะเป็นการแข่งขัน competition กันในตอนนั้นนะคะอันที่2คือ we do global kick off internationalization at homes นะ at that time we invitedพี่ลูกกอล์ฟนะคะ to come and talk and give inspirational talks we have the projects competition from different faculties to raise money for their own faculties internationalization at home activities นะคะแล้วก็เรามีกิจกรรมต่อเนื่องเลยก็คือ global kick off at home อันนั้นก็วันนี้เราจะมีเชิญพี่ลูกกอล์ฟนะคะเข้ามาพูดคุย inspiration ก็หวังว่าจะได้จัดกิจกรรมลักษณะนี้อีกในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมแข่งขันของระดับคณะนะคะถ้าเกิดใครอยากจะรับจัดสรรทุนนะคะในการที่เข้าไปส่งเสริมความเป็นนานาชาติในมหาวิทยาลัยในอนาคตเราก็จะมีกิจกรรมพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะเพื่อให้เราได้มีส่วนร่วมกันนะคะแล้วก็ we also having the intercultural festivals activities as well last year in the last 2 years we have organized Chinese Week and falling in love for the Valentine's Day นะคะก็จะมี2 events นี้ที่เป็น event เกี่ยวกับกิจกรรมของวันสำคัญในต่างประเทศเนาะนะคะวัน cultural ต่างๆซึ่งหวังว่าในอนาคตก็จะได้จัดในประเทศอื่นๆด้วยนะคะประเทศอินเดียประเทศไต้หวันประเทศจีนนะคะประเทศในฝั่งยุโรปนะคะก็หวังว่าจะมีกิจกรรมพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะอยากให้นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วม involve ในตรงนี้นะคะเพราะว่า we also can exchange information learning from these experiences if you participate in these intercultural event festivals นะคะ But because of the pandemic, as we all know, so in the past year, we have organized a PSU MOOC online, which are the sources for you to access the studies and to gain some knowledge about the intercultural competence นะคะในปีที่ผ่านมาเราก็รู้แหละว่าเกิดเหตุการณ์เนาะโรคระบาดแต่ว่าเราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมให้เป็นออนไลน์แทนก็เลยเอากิจกรรมเนี่ยมาย่อยรวมนะคะเป็นกิจกรรมที่ใส่ไว้ใน PSU MOOC ซึ่งตอนนี้ it's available and open to all the students so if you want to gain some of the knowledge about intercultural experiences and differences, you can go into our PSU MOOC to enjoy this. So this is a continuous and adapted events for our Friends project because we want to keep this going on because we believe that creating internationalization at home is the most important because not all our students can have a chance to go abroad นะคะเราเข้าใจมหาวิทยาลัยเข้าใจดีว่าไม่ใช่นักศึกษาทุกคนที่จะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้เราก็เลยพยายามเอาโลกข้างนอกเนี่ยเข้ามาให้กับนักศึกษาให้ได้เรียนรู้ให้ได้ใกล้ชิดมากที่สุดเพราะฉะนั้นใครสนใจเดี๋ยวหลังงานอีเวนต์วันนี้เข้าไปลองไปดูใน PSU MOOC แล้วก็ไปเสิร์ชหานะคะของแกะเนาะเข้าไปเรียนกันได้นะคะก็จะมีหลากหลายแล้วก็จะมีเพิ่มเติมมากขึ้น There'll be so much more of this PSU MOOC in the future also in different ways นะคะ Do you remember those events laughter fun feelings do you remember those I think you probably have remembered because I see that there's a familiar faces here that participate into those events นะครับ because we have reached up to 600 students participate in some of our events นะคะก็มีนักศึกษามากกว่า600คนด้วยซ้ำไปเนาะที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะคะก็คิดว่าน่าจะคงจำกันได้อยู่นะคะ but apart from that
Okay, we also have a tea house. A tea house is a space where students can come and creating activities. If you are interested to do more of international activities, or you want to have a supervisor to help you with creating ones, you can come to us as the IAO office and using this space to create events, do some meetings, hanging out with your international friends. Okay, you can come to this after the pandemic. I'm sure that you can use this space นะคะแล้วก็มี tea house space เนาะจริงๆนักศึกษาสามารถเข้ามาใช้ tea house space นี้นะคะในการที่จะมาคิดวางแผนจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะกับเพื่อนต่างชาติก็ได้หรือนักศึกษากันเองก็ได้นะคะเพื่อให้เกิดความเป็นนานาชาติเนาะแล้วก็ทางเราเองก็จะมีงบประมาณในการสนับสนุนด้วยถ้าเกิดใครสนใจหลังจากกลับเข้ามาเรียนได้แล้วนะคะก็มาติดต่อที่ทางวิเทศได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพเก่าจากงาน opening ceremony นะคะ for the tea house นะคะแล้วก็นี้ก็จะมี tea house activities ที่เรามีการเตรียมงานกันไปด้วยนะคะ as you can see from this there's the tea house activities for this planning and discussion we actually come up with our virtual intercultural festival นะคะแล้วก็จะมีintercultural festival นะคะที่จัดขึ้นเนาะนี่อันนี้ก็ยังมี record อยู่ภายใน Facebook ของทางวิเทศก็เข้าไปดูกันได้นะคะในนี้ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่เป็นการ boosting เนาะให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ intercultural differences นะคะก็เข้ามาเรียนรู้กันได้นะคะยังมี record ตรงนี้อยู่เนาะแล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีกิจกรรมงานแบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้นอันนี้เป็น behind the scenes นะคะของงานครั้งนั้นซึ่งถามว่าทำไมอาจารย์ถึงพูดเรื่องนี้นะคะ because as I said and I mentioned that we would like to bring the world to you นะคะ at home as much as possible so in creating the global competence for all of you we have to also organize the environments and campus life to have this international atmosphere นะคะ all the activities campus the sign everything have to be transformed into global environments and of course the curriculum in your studies as well we also developing more of the curriculum studies so in the near future you will see that we have involved in more of virtual visitings from lecturers abroad to join in your classroom you can see that we have all of this because this is all started from Friends project นะคะ to organizing this is not easy. We have to admit that we have to develop our back office. So we need to come up with the workshops for our staff. We have the workshop with the EU to think about these, how we're going to organize all of these events. So we have pretty much now 4 events, roundtables and action plans to come up together with all of our activities นะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพ behind scene เนาะจริงๆพี่ๆ staff หลายๆคนก็ต้องมาเทรนตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าต้องทำให้เกิด internationalization ให้ได้นะก็จะมีรูปแบบกิจกรรมนะคะทั้งการ meeting อะไรต่างๆนะคะรวมกันซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะก็ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันเนาะแต่ว่าเพื่อให้มันครบวงจรนะครบถ้วนมากที่สุด so apart from this internal preparation we also have to involve more of stakeholders which are alumni and employers นะคะ to come together to transform you to be ready for this global world นะคะ for this global environment นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการเพิ่มเนาะนำส่วนของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะอย่างเช่นเป็นรุ่นพี่ที่เคยจบไปหรือนายจ้างนะคะที่เข้ามาให้มีส่วนร่วมในการที่จะทำให้น้องๆนะคะนักศึกษาเนี่ยมีความเป็น internationalization เนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการจัดงานในวันนี้ด้วยนะคะคือ Friends Reunion เพราะว่าในงานกิจกรรมวันนี้เรามีเชิญ 3 guest speaker special guest speaker นะคะเหมือนกับที่MC เราบอกไปนะคะ3ท่านนี้นะคะก็จะมาพูดนะคะเกี่ยวกับวิธีการในการ develop ตัวเองนะคะในการพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อที่จะสามารถสร้างความเป็นนานาชาติได้ทักษะเหล่านี้จะทำอย่างไรเตรียมตัวเองอย่างไรก็จะมีทั้งพี่อลัมไนด้วยนะคะที่เพิ่งได้งานไปเลยนะคะ after she just graduated and she got very good job she's happy with her life because she has planned she's prepared for it during her university's period นะคะเพราะเขาเตรียมตัวเองเนาะระหว่างที่เรียนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาฟังกันดูว่าพี่เขาเตรียมตัวเองยังไง and we also invited the employer sideนะคะคุณพิมพ์นะคะมา talk about global competence awareness นะคะ for career opportunities คุณพิมพ์เนี่ยเป็น talent manager นะคะจากบริษัทระดับนานาชาติเลยจะมาพูดว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัท
ระดับนานาชาติเวลาเขาจะเลือกนักศึกษาเขาไปทำงานนักศึกษาจบใหม่เขาดูจากอะไรต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ What are the requirements นะคะ the basic skills that the student need to have นะคะ before they get selected นะคะก็จะมารู้กันเราได้เตรียมตัวเนาะโดยเฉพาะปี4นะคะวันนี้มีจำนวนหลายคนที่เข้ามาร่วมในงานในวันนี้นะคะ so I think that you will gain a lot and expand your global skills after this event also นะคะ these are just the continuous events after I have talked about what we have accomplished because we have accomplished so much and because of we doing this we actually for this project we have 5 project specific objectives we have achieved these 3 objectives already in the past years which are the outline of the internationalization landscape to identify the level integration international and intercultural dimension into our both formal and informal curriculum and we have improved a lot of capabilities for our own staff, have embedded into the action plan. We have built student intercultural knowledge and sensitivity to cultural diversities. And we continue, we continue to expand more of activities which we learned from friends projects. We even have our own young GAC ambassadors, our own IAH activities. That has been organized in the past years. And we still have 2 more that we are working on at the moment to transform the higher education international relation office into vibrant multicultural focal points and to promote virtual mobility campus diversity across the partner universities แล้วก็ยังมีอีก2อย่างที่เรากำลังทำอยู่เนาะเดี๋ยว achieve เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะค่อยมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ all of these are the achievements that we have been through we done with it and we will continue to improve and having more activities นะคะ in the future we will have more of these นะคะแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะคะถ้าเกิดใครสนใจกิจกรรมเหล่านี้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ดีสำหรับมหาวิทยาลัยนะจริงๆจุดประสงค์หลักคือดีสำหรับตัวนักศึกษาเองเนาะ it's good for personal level and also institutional level for personal yourself นะคะ you will learn more of foreign languages you can access to experience international experience and have the virtual mobility online นะคะ which it's accessible นะคะนักศึกษาถ้าเกิดเข้ามาร่วมในกิจกรรม IH ของมหาวิทยาลัยต่อไปอีกในอนาคตเนี่ยมันจะได้ประโยชน์กับตัวนักศึกษาเองด้วยนะทั้งศึกในเรื่องของความเป็นนานาชาตินะคะประโยชน์ที่จะได้แล้วก็ได้เกิดการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะคะที่มาจากต่างประเทศด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสไม่ต้องเสียสตางค์เยอะเนาะในการที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้เราก็ทำผ่านกิจกรรมที่วิทยามหาวิทยาลัยจัดเนาะเราก็สามารถทำกิจกรรมผ่านพวกนี้ได้แล้วก็แน่นอนว่าจะส่งผลดีในภาพรวมให้กับ institutional levels ด้วยเหมือนกันนะคะตามที่อาจารย์ได้พูดไปเลยนะคะ improve quality ต่างๆมันก็จะตามมานะคะถ้าเกิดนักศึกษาเรามีประสิทธิภาพนะคะและนักศึกษาเองยินดีที่จะพัฒนาในส่วนตรงนี้เนาะก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ if you're interested for more of our activities you can follow us on this Instagramนะคะ PSU Global Affairs PSU International Affairs Office Facebookนะคะ or Erasmus Friends Facebookนะคะ or e-newsletter from our university for more of informationนะคะ for further of our IAH activities นะคะ so these are just the some of our achievements นะคะ so I would like to thanks the students to also opened your mind and feel free to participate and involve into our activities and I will end this with a videos to recap the pictures and the moments that we have together อาจารย์ก็ขอลาด้วยนะเป็นภาพวิดีโอนะคะบรรยากาศของงานที่เคยผ่านมาแล้วหวังว่าหลังจากนี้เมื่อนักศึกษาได้เดินทางกลับเข้ามาในมหาวิทยาลัยเราจะมาเจอกับกิจกรรมลักษณะแบบนี้มากขึ้นเนาะจะได้มีความเป็นนานาชาติในมหาวิทยาลัยกันเยอะๆนะคะ Okay so I will say goodbye with this one video please ค่ะ
Thank you, Ajahn Supicha, for recap PSU sharing Erasmus Plus Friends activity achievements for us. It's an amazing program that we have been doing, and I believe the students have also experienced this activity themselves and looking forward to return ที่จะสนใจพัฒนาตนเองในด้านความเป็นนานาชาติกับกิจกรรม IAH บ้างนะครับ So I would like to invite a student from Faculty of Science, Mr. Supakorn Sisawat or Nong Mangkorn, to share his experiences on Friends project. To the audience, please, Nong Mangkorn. ครับ thank you Mr. ประเสริฐศักดิ์ขอบคุณนะฮะสวัสดีครับ Good morning everybody. My name is Supakorn Sisawat and I'm so proud to be the students delegate for this Friends Reunion project. Okay, so I would like to share my own presentation first. Okay. Okay, I think there must be a problem. I think there must be a problem with my presentation, so I guess, oh my. A little bit delay. I'm very sorry. ช้าหน่อยนะฮะตอนนี้อ้าวมาแล้ว โอเคเดี๋ยวขอเริ่มใหม่นะฮะอีกรอบนึงนะฮะ Okay. Ladies and gentlemen, good morning everybody. My name is Songkla and I'm so proud to be one of the students representative from the Prince of Songkla University to share to you the experience that I have got from this Friends project. Okay, so let me introduce myself again. My name is Supakorn Sisawat, or you can call me Gon. I'm 21 years of age. I'm currently a senior student majoring in mathematics from the Prince of Songkla University. And I also have a freelance job in mathematics and English tutors. So my goal is actually to study and work abroad because my mom has motivated me to become more international to communicate with other people around the world. So I decided to think of the target to just go to other country and then study or work there. All right. So my free time, I often reading some books and articles to learn more in something that I'm interested, and I also writing a novel, and I like to surfing internet, listening to music, and of course eating out. Okay, so there are several activities from the Erasmus Plus Friends project that I have attended. So there are intercultural awareness and cultural diversity, MOOC, and there's the digital storytelling competition, the PSU MOOC or the PSU MOOC, and recently is the International Life Through Virtual Exchange or COIL workshop. Okay, so first of all is the IACD MOOC experience. Okay. This MOOC has taught me several things about culture and culture diversity, and there's like understanding that what is culture and what do we have to do with it, and we were also learning about the diversity, about the ethnics, languages,
of people around the world. And I also learned about comprehending the manners and cultures of the Europeans, like from France do this, from Germany do that, or something. And finally, there's also about the intercultural communication. How do you communicate with foreign people in the good way and in the bad way? So there's such lots of do's and don'ts around here. And after learning this MOOC, I also got the certificate, as you saw in the screen, certified that me, Supakorn Siswat, has successfully completed the Intercultural Awareness and Cultural Diversity Massive Open Online Course, or MOOC, or IACD MOOC. All right, so basically this program is supposed to be one of the two main program projects for the Intercultural Passport. So after I succeeded this MOOC, I then submitted the video for the digital storytelling competition. This competition had made me understood myself, because I have to remind my own memories that which intercultural or international events that I had done since childhood. So I have done like speaking a lot of English. I have traveled to Malaysia, South Korea, Japan, or even Takilik market at Myanmar. and I have also attended international events with many friends from around the world, such as in the United States, or from Europe, or some in ASEAN. Yeah, so I decided to compile and make them into a video. You can search it on YouTube. It's called International Man. It's just the title, International Man, on YouTube of the Erasmus Plus project. If I cannot mistake, if I don't mistake. All right. So I'm not only understanding myself, I also value my own ability to communicate and to express my own thoughts with other people, especially the foreigners. And not only about that, since I had submitted the video on YouTube, I don't know what exactly turned out, but the result was that for the intercultural passport, I was disqualified. That's right, I was disqualified due to certain reasons. So this digital storytelling competition has also taught me to be a good sport, because when the result was I don't know, when the result was leaked, I had then cried and freaked out a lot, because I did not succeed what I hoped. So after I freaking out for a while, I then soon realized that if I lost in this competition, I lost this opportunity, I could still receive or get another opportunity from another project that is mushrooming around me. So basically, I can't go to Bulgaria, but I still go to other countries like Japan, or maybe the America or something. Yeah, so this is the lesson that I learned from disqualifying this project. All right, next is the PSU MOOC. So PSU MOOC is the massive open online course that provided by our university to make the students to study online wherever you are. And basically, in the MOOC that I attended, there was to learn about experience from alumni who have studied or travel abroad. And another MOOC is that I had to study how to write a project proposal. So these two courses are
vital for me to live a better way in the foreign countries, and also teach me how to propose when you got an idea, how to propose any project to the adults or to the officials, authorities, so that they can with me carry out the project and succeed into the target. And also the MOOC is still opening in the PSU MOOC website, so you can check it out. Next. All right, is the COIL workshop. So is the recent Friends activity that I have attended, the COIL workshop. What is COIL? COIL stands for Cooperative Online International Learning. So this workshop has taught me stuff about how do COIL project work and how do COIL projects being carried out by the authorities from the Prince of Songkla University. So basically what I done at the workshop, I had shared thoughts with and ideas with other people who have attended regarding about planning COIL project to make the students became well aware of the international events. And also I have also learned more about the COIL alumni experience, which fortunately it was myself who was asked for the COIL alumni experience, because the speaker in that workshop was the authorities from the Faculty of Science. So he decided to appoint me for sharing about the experience during the COIL projects that our faculty has started out. So it was fun, actually. I have made new friends within the COIL. I have made like sharing thoughts and presented lots of valuable knowledges and facts to everyone else. And that's the thing that I had learned from this workshop. So in summary, the Erasmus plus Friends projects have enlightened me in several stuff, from global diversity amongst people to acquainting myself. I have received all of them from these events. And if you're really fascinated with international and intercultural stuff, all of you could get it too. Moreover, the Intercultural Awareness and Cultural Diversity MOOC and the PSU MOOC are still opening for those who are interested to study, and I know you would be enlightened up from them just like me. On behalf of the Prince of Songkla University, with kind regards, merci beaucoup, thank you, ขอบคุณครับ Wow, that's fantastic. วันนี้เรียกได้ว่าน้องมังกรได้เรียนรู้หลายอย่างจากการเข้าร่วมกิจกรรม IAH ของเรานะครับ ครับเยอะ มหาวิทยาลัยได้จะเตรียมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากเข้าร่วมกิจกรรมแบบพี่มังกรนะครับก็สามารถติดต่อมาทางวิเทศสัมพันธ์นะครับหรือจะติดต่อมาที่ PSU International Affairs Office ได้นะครับเพื่อติดตามข่าวสารและกิจกรรม IAH ที่สนุกและมีสาระเพื่อที่จะให้เราก้าวไปสู่ความเป็นนานาชาติมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเหตุผลที่กล่าวไปแล้วนะครับโดยอาจารย์สุพิชาว่าทำไมมหาวิทยาลัยจึงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมกิจกรรมนานาชาติให้แก่นักศึกษาน้องๆเองก็พอที่จะทราบว่าทักษะความเป็นนานาชาติเนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อการได้งานทำหรือการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับเพื่อให้น้องๆได้เตรียมตัวและวางแผนเพื่อที่จะพัฒนาได้อย่างเหมาะสมนะครับวิทยากร2ท่านสุดท้ายที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเรานั้นนะครับจะมาเล่าประสบการณ์ในการพัฒนาตนเองในด้านความเป็นนานาชาติทั้งจากรุ่นพี่ที่ได้เข้าสู่โลกของการทำงานได้ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ
วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ว่าเขาเตรียมตัวกันยังไงในเรื่องนี้และทำอย่างไรและเราต้องเข้าใจในเนื้อหาที่จะนำมาให้เราได้รับฟังในวันนี้นะครับและเชิญผู้มากประสบการณ์ด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่มี talent มาเปิดเผยลักษณะของบุคคลที่บริษัทระดับนานาชาติกำลังมองหาเพื่อเราได้มีโอกาสในการเตรียมตัวของเราก่อนนะครับ Now we are glad to introduce you one of PSU alumni. She has worked in GlaxoSmithKline, GSK Consumer บริษัทต่างชาติที่ทำธุรกิจด้านสุขภาพและบริษัท CPF และปัจจุบันบริษัท Fresh Express คือคุณน้องน้ำเพชรได้รับโอกาสที่จะไปประจำในต่างประเทศให้กับทางบริษัท Fresh Express นะครับทำไมน้องจึงได้ทำงานกับบริษัทชั้นนำและได้รับการคัดเลือกให้ไปประจำต่างประเทศลองไปฟังเรื่องราวของน้องน้ำเพชรวันนี้นะครับ Please welcome Miss น้ำเพชรแซ่ทั่งสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีครับ สวัสดีพี่แก้มสวัสดีพี่นุก สวัสดีเมย์สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะHi everyone my name is Nampet Sathang my nickname is Mimi you can just call me P Mimi today I'm very glad to be here today this is such a great opportunity that I get this chance to sharing my experience with you first of all I would like to start with my presentation so I'm going to share my screen Okay. All right. So about me, my student ID actually is Lahat Hasi. It's been so long ago, and now it's like what Lahat Hasam, right? And then I graduated in year 2016. It's actually late for a year. จบช้าไปปีหนึ่งนะคะเพราะว่าไปเรียนต่างประเทศมาเพราะว่าได้รับทุนการศึกษาจากมาจากเนี่ยGlobal U Grad กับ TF Learn ซึ่งทั้งสองทุนเนี่ยเป็นทุนที่เขาส่งผ่านมาอะไรเราหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆทุกคนที่มองหาโอกาสในการที่จะไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยต้องพุ่งไปหาที่คณะวิเทศสัมพันธ์เลยนะคะแล้วก็ถามว่าทุน TF Learn คืออะไรคะทุน U Grad คืออะไรคะแล้วน้องเตรียมพร้อมเลยค่ะเพราะว่าเป็นทุนที่ให้ฟรีทุกอย่างให้ทั้ง pocket money ให้ตั๋วเครื่องบินพอไปถึงหอแล้วให้ค่าตั้งตัวให้ค่าซักผ้าค่าหนังสือค่าไปเที่ยวช่วงวีคเอนด์ให้หมดเลยค่ะอย่าลืมพุ่งไปหาคณะวิเทศสัมพันธ์นะคะไม่แน่ใจว่าจะขอพูดเป็นภาษาไทยดีกว่าไหมเพราะว่าแบบมันคุยสนุกกว่าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ใส่รูปในสไลด์รูปนี้เยอะมากเพราะว่าจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมมากๆคือแบบถ้ารู้ว่ามีกิจกรรมที่ไหนที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยจะแบบว่าพุ่งเข้าไปหาเลยแบบว่ากิจกรรมอะไรคะมันคือยังไงคะแล้วมันต้องสมัครยังไงคะมันไปวันที่เท่าไหร่คะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างหนึ่งที่เหตุผลที่พี่จะแชร์ว่าทำไมพี่ถึงชอบทำกิจกรรมเพราะว่าช่วงที่พี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ไหมแล้วมันจะมีหนังสือครูสร้างคู่สมเนาะแบบเก่ามากเลยไม่รู้เคยอ่านหรือเปล่ามันจะมีคอลัมน์นึงที่เขาไปสัมภาษณ์คนหนึ่งแล้วคนนั้นเขาบอกว่าการเรียนในห้องเรียนเนี่ยมันตามทันกันได้ทุกคนเรียนบทที่1บทที่2บทที่3ทำเทสอะไรเหมือนกันหมดแต่ว่าประสบการณ์นอกห้องเรียนคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างถูกไหมทุกคนเนี่ยไปเข้าค่ายหนึ่งเนี่ยจะได้อะไรมามันก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างนะคะพี่ก็เลยชอบแบบว่าไปมากแล้วก็พี่จะแชร์ให้ฟังนะคะสมัยที่พี่เรียนเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างไม่รู้ว่าตอนนี้วิเทศยังมีเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะแต่มันเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยพี่อยากจะขอเวลาให้ตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันดีจริงๆอย่างแรกเลยนะคะไอเสื้อสีชมพูที่น้องเห็นเนี่ยมันคือ English Camp เนี่ยคืออะไรมันคือค่ายประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่มันจะมีนักเรียนจากมหาวิทยาลัยที่Boston University ที่อินเดียนาเนี่ยเขาจะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเราโดยที่เขาได้สอนภาษาไทยให้เราใช่ไหมแล้วก็จะมีนักเรียนจากมหาลัยของเราเนี่ยเข้าร่วมเรียนภาษาไทยแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝึกภาษาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอันที่เห็นที่เวทีสีฟ้าเนี่ยมันคือ IMTGT ซึ่งในนี้มันมีทั้งแข่งกีฬาแข่งแล้วก็แบบสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในนี้มันจะมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มาเลเซียอินโดนีเซียมาเข้าร่วมด้วยมันเป็นการสร้างของคอนเนคชันน้องต้องคิดถึงคอนเนคชันไว้ว่าแบบแต่ละคนเนี่ยเขารู้อะไรที่แบบเราไม่รู้เยอะมากๆเลย
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาทำเกี่ยวอะไรเนี่ยเนาะความเขาเรียกอะไรการเข้าถึงข้อมูลของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรต่อยอดอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะอันต่อมามันคือที่เห็นชู2 นิ้วเนี่ยนะคะมันคือFLS ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่จัดระหว่างมหาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยแหละกับที่ปีนังมาเลเซียดีมากๆฟรีทุกอย่างคือแบบว่าจะมีเพื่อนมาจากต่างประเทศแบบทั้งอาเซียน10 ชาติ19 ชาติเนาะรวมกันเป็น10 ชาติถูกไหมซึ่งพี่จะบอกว่ากิจกรรมนี้มันเปิดโลกพี่มากๆเลยจากเมื่อก่อนพี่เป็นเด็กเนื้อธรรมดาคือแบบพี่คิดว่าแบบเรียนไงก็ได้ได้เกียรตินิยม1 ไม่อยากทำอย่างอื่นละอะไรอย่างเงี้ยพอพี่ไปกิจกรรมเนี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเด็กอินโดพูดอังกฤษเก่งจังวะทำไมเด็กฟิลิปปินส์ทำไมเด็กเวียดนามเขาพูดอังกฤษเก่งจังแล้วทำไมเขาถึงแบบรู้จักกันมาก่อนเขาพูดถึงโปรแกรมอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดถึงทุนอะไรทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยคือแบบมันเปิดโลกพี่เลยหลังจากนั้นพี่ก็แบบว่าเฮ้ยเหมือนกับคนที่แบบไม่เคยกินหิวมากๆแล้วพี่ก็กินตลอดเลยแล้วก็อีกทุนหนึ่งที่จะบอกคือ TF Learn นะคะอันนี้ไปที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ดีมากๆเป็นมหาลัยที่แบบว่าครบครันทุกอย่างแบบนักศึกษาต่างชาติจากทั่วทุกประเทศ Facility ทุกอย่างดีมากอันสุดท้ายคือ UGRAD เนี่ยคือไปอเมริกาเป็นทุนจากรัฐบาลสหรัฐเลยอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันคือดีอย่าลืมพุ่งไปหาวิทยสัมพันธ์นะคะพุ่งไม่ว่าจะเป็นพุ่งไปเป็นอาสาสมัครหรือพุ่งไปทำกิจกรรมอย่าลืมพุ่งไปหาวิทยสัมพันธ์นะคะน้องๆทุกคนโอเคกลับมาที่ปัจจุบันบ้างอย่างที่ทางวิทยากรได้แจ้งไปนะคะคือว่าพี่เนี่ยเคยเป็น management trainee ที่ GSK มาก่อนนะคะ management trainee คืออะไรอันนี้อาจจะเป็นคีย์เวิร์ดที่น้องๆปี 4ต้องจดไว้ management trainee เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่แบบว่าสมมุติว่าพอพี่เข้าไปปุ๊บเนี่ยปกติเนี่ยพี่ต้องเริ่มจากตำแหน่งเริ่มต้นถูกไหมอาจจะเป็นแบบ associate junior อะไรขึ้นไปอย่างนี้ถูกไหมคะแต่พอพี่เข้าไปปุ๊บเนี่ยพี่ถือว่าพี่ได้โอกาสที่จะแบบให้ไปทำในตำแหน่งคล้ายๆกับเป็นผู้จัดการฝึกหัดในแผนกนั้นๆเลยนะคะก็จะเริ่มจากแผนก marketing นะคะพอทำ marketing ได้6 เดือนเนี่ยเขาก็จะให้ไปทำเป็น trade marketing พอเป็น trade marketing ปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้ไปทำเป็น sales อะไรแบบเนี้ยซึ่งข้อดีของมันคืออะไรข้อดีคือเราได้ลองทุกอย่างเลยแล้วเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรนะคะแต่ว่าพี่ทำไปได้แป๊บนึงนะพี่ก็แบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะไปเจอโลกภายนอกฉันอยากจะแบบไปผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยจะมีอีกจ็อบหนึ่งที่พี่แทรกเข้ามาตรงนี้แต่ว่ามันไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ normal นะก็คือว่ามันค่อนข้างจะแบบเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงพอสมควรคือว่าพี่ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟบนเรือสำราญไปผจญภัยไปลำบากนะจบ9 เดือนนะคะแล้วพี่ก็กลับมาที่ไทยเนาะพี่รู้สึกว่าโอเคฉันเที่ยวพอแล้วฉันเห็นโลกพอแล้วฉันลำบากเป็นเด็กเสิร์ฟพอแล้วฉันจะกลับมาเป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยไปสมัครเป็นที่ CP นะคะทำเกี่ยวกับ international event ก็คือคนที่จัดอีเวนต์อย่างเช่นว่าถ้ามีงานที่บริษัทเขาไปจอใช่ไหมในเยอรมนีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในจีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนที่ manage ตรงนี้แต่ว่าโควิด-19ค่ะทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ละอนาคตในงานของฉันต้องรีบไหวตัวแบบว่าหาแนวทางใหม่ที่แบบว่ามันจะมีอนาคตมากกว่านี้อะไรเงี้ยไม่ได้หมายความว่านี่ไม่มีอนาคตนะแต่หมายความว่าด้วยความที่มันมีโควิด-19ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงอนาคตของเราว่าแบบถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วเราจัดงานอีเวนต์ไม่แล้วเราทำตรงนี้เนี่ย career path ของเรามันจะเป็นอะไรเราต้องคิดตรงนี้ตลอดเวลาเดี๋ยวจะพูดแชร์ให้ฟังในสไลด์หลังๆนะคะปัจจุบันเนี่ยพี่เป็น product system specialist นะอยู่ที่ Flash Express ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่สำหรับพี่นะมันค่อนข้างที่จะใหม่เพราะตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยคือแบบไม่เคยได้ยินตำแหน่งนี้มาก่อนเลยเพิ่งจะมารู้ว่าตำแหน่งนี้มันทำอะไรก็ตอนที่มาทำงานที่นี่แหละก็คือเป็นคนที่แบบว่าดูแลระบบที่ใช้โดยแผนกหนึ่งของบริษัทเนี้ยค่ะสมมุติว่า PSU เนี่ยมีแผนกวิทยสัมพันธ์ถูกไหมแล้ววิทยสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมหรือมีเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็จะเป็นคนดูแลนี้ว่าแบบคนใช้เนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วเราต้องใช้ระบบเนี่ยไปซัพพอร์ตการทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคปัจจุบันซึ่งอนาคตเนี่ยพี่มีแพลนนะคะว่าเรื่องจากบริษัทเนี่ยเสนอให้พี่ว่าแบบโอเคอยากให้คุณ move ไปที่ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยหนีมาฉีดวัคซีนที่อเมริกา แต่ว่าอนาคตเนี่ยหลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะพี่ก็กล่าวว่าจะ take offer นี้นะคะโอเค
มาถึงสไลด์ที่เป็นจุดสำคัญของเราพี่เขาดึงน้ำแป๊บหนึ่งสไลด์นี้จะพูดถึงว่าทำไมพี่ถึงคิดว่าพี่ได้งานนี้แล้วพี่ได้มันอย่างไรนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยคือ personality นะพี่คิดว่านะเพราะว่าเราต้องคิดแล้วว่าเราเป็นคนที่มีบุคลิกภาพยังไงนะคะแล้วเราก็ต้องพยายามเสริมในตรงนั้นนะคะอย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจมากแล้วมันดูแบบสูงปรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าพี่ไปทำงานอย่างเช่นแบบตอนที่พี่แบบเข้า CP อะไรเงี้ยพี่ก็ต้องแบบว่าโทนดาวขึ้นมานิดนึงถูกไหมแล้วก็ต้องให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมของเราถูกป่ะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่เป็นคนที่แบบถ้าสมมุติว่าพี่แบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงแล้วพี่ก็จะพยายามทำให้มันได้นะคะเดี๋ยวจะมาแชร์